I hunpha hangin ah i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Nungkal in ah a thei teng in ah na na zom ung in ah kithuza kha lian lo i hih ciang a, a om sun teng in ah na na zom in ah a neu 11 panin ah 14na ciang na na en ung. In tua teng a tomkim in ah en kik masa le hang uthuai sa ing. A neu 11na a i et tak ciangin ah, kong itte aw, kha tawh a kido ci le sa lunggulhnate na tang un, ci-in khualzin mi le pemtate tawh a kibang note kong hanthawn hi, ci-in ah. Sau het lo khat in ah en kik le hang. Hih tengah Peter in ah Khazih itna sungah a om uh ahih lam hih a laikhak a gelhte in a tel nadingin ah kong itte aw cih kammal na na zang hi cih kimu. Tua khit tak ciangin ah kong hanthawn hi ci-in ah a kitei pen in ah hanthawn lah hi, zawn lah hi, zol lah hi, kun cihna zong ahi kammal. Tua khiatna nei kammal hi. Tua hi in ah hih kammal in bang lak hiam cih leh Khristiante in ah i sep loh a phamawh, sep ding nasep khat Peter in ah hong zot bawl, hong kut bawl ahih lam kimu. Tua tawh kisai in ah Khristian nuntakna sungah i lungsim ngak zia ding Peter in hong hilh in, ei le ei pen hih leitungah, leitung luah ding banga kingaihsun het lo in ah bang a kingaihsun ding i hiam cih leh khualzin mi, hih leitungah a lengla, hih leitungah midang ahi, leitungah ahi lo. Tua kingaihsun ding. Tua khit tak ciang a pemtate ci-in ah, hih zong khualzin mi genna mah hi in ah inntek ahi lo. Tawlkhat sung a tampak ding cih dan lungsim puak nei a, hih leitungah a kipsuak ding dan in ah kingaihsut loh nading a deihna hi ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte'n gen uh a, hih kammal nih tungtawnin Abraham i nuntak zia kingaihsun kha in ah, Abraham zong hih leitungah Pasian tung pan kamciam thupi mahmah tampi tak a ngah hangin ah, tenna khuakip nangawn nei lo in ah, puanbuk tawh kituah kawikawi, zin kawikawi in a om mah bangin ei Khristiante zong hih leitung a luah sawmte hi lo himhim ding, tua lungsim puak pua ding ci-in ah hong hilhna hi. Tua hi in ah i luah nading mun taktak pen thuman thutak bekbek a kizatna vanthak le leithak hi, ci-in ah Peter zu nihna a lian 3 a neu 13na sungah hong kigen mah bangin ah, i mun man koi teng hiam, tu laitakah i omna, i dinmun koi teng hiam, a kimangsuak ding hiam ci a ngaihsut dingin ah Peter in hong hanthawnna na hi a. Tua hong hanthotna ah bang na na gen lai hiam cih leh, kha tawh a kido ci le sa lunggulhnate na tang un, ci-in ah. Tang ding ci a gen pen sem lo ding, a kisap le kikhal ding, pelh ding, sep loh phamawh dinmun a om phial ta leh tuate panin ah kihemkhia ding cihna zong hi. Tua khit tak ciangin ah, ci le sa lunggulhna ci a genna, leitung vai, ahih kei leh mihing ngeina, mihingte in thupi i sak mahmah, mihingte in ah, man nei i sak mahmah, i deih mahmah nate, tuate pen kha thu tawh a kituah kei a leh hih leitung ci le sa i lunggulhna ahih manin ah, tuate in ahi lo lamah hong ut lawsak, hong zongsangsak lua thei ahih manin ah tuate na tang un a ci-in na hi kike. Kido cih tak ciangin ah, hih tengah a kizang kammal pen bel galphual a omna, galkap khat suahna gen hi in ah, hih leitung pen ei a dingin ah galphual na na hi. I tensuak nading mun hi lo. Kha thu tawh kido a cih leuleu tak ciangin ah, nuntakna taktak, ahih kei leh i sung lama hong tenden Kha Siangtho i hihna tawh a kido, a kilehbulh ahihna ka leh, tua dan thu khat peuhpeuh pen, bulpan lo lo in ah, ci le sa deihna in ah hong puksak thei a, Pasian deihna tawh hong kigamlasak thei ahih manin ah na tang un. Leitungah teekna tang lo kei unla, leitung luah sawm kei un hong ci tawh a kibang hi, ci a neu 11na tungtawnin ah a tomin ah gen kik nuam hang. A neu 12na leuleu ah, Gentile-te in siatna a bawl mite bangin a hong ko siat uh hangin amaute lakah a pahtakhuai in na gamta un. Tua hileh note gamtatna phate mu-in thukhen ni ciangin Pasian a phat thei ding uh hi, ci-in ah hih pen Khristian nuntakna sungah a thupi mahmah thu hi cih kimu thei. Hih a neu 12na a tomin ah gen lehang Khristiante a pahtakhuai a gamta dingte hi hang hong ci-in ah hi pah. Gamta cih tak ciangin ah nuntak khuasak zia, gamtat luhek zia teng a gen hi-in ah, a pahtakhuai cih tak ciangin ah a hoih, a cidam, a phattak cih a genna hi-in, a pahtakhuai in na gamta un ci-in ah i Lai Siangtho sungah hong kitei in ah, a laimal a kigelhcilna ekhontes cih kammal khat na na kizangin na nei un cihna hi-in, tua hi tak ciangah a pahtakhuai gamtatna na nei un ci-a ei Khristiante Peter zui in ah hong sawl ngiat hi. I neih ding pen a pahtakhuai gamtatna hi ding. Tua pen i gamtat khiatna hi tak ciangah mite in hong mu ding. Tua hi ngiat Peter i deih hi tengah, Pasian mivai a Khristiante nuntakna, i nuntakna in ah a neih tupna bulpi nih om. Mate, godly life i tupna bulpi nih om in ah, hih sungah hong kigen pah in, a masa pen bang hiam cih leh, thu um lote in i gamtatnate hong etcik uh ciang hong gensiat loh nading vua nungta ding a ci hi. In hih tengah Gentile-te ci-in, tua Gentile-te a cih pen in ah Khristian ahi lote a gen hi in ah, a minam lian in ah a gen hi lo zaw hi. Bang hang hiam cih leh Khristian sungah Gentile mi zong om, tua khit tak ciangin ah Jews mi zong om ahih takteh, a minam dan ah a gen hi lo zaw in, thu um lo mite, Khristian upna a nei lo mite a gen hi. Tuate in ah i gamtatna hong encik uh, bangzah tan hong etcik uh hangin ah gensiat nading om lo a nungta ding. Tua pen Pasian deihna tawh kituak godly life ah i nuntakna i tupna khat hi cih kimu thei. Tua hi leh siksan nei in ah hong gen in ah, a pahtakhuai i gamtatna hong mu ding uh, i nuntakna pana a pahtakhuai gamtatna i neih lam kilangkhia ding ci hi ngiat. Tua ahih ciangin thu um lote in ah hong kosiat nading uh, hong gensiat nading uh, a hoih lo lamah hong gen nading uh om lo ding a ci hi. Kuama cial lohpi in ah i hoih lohna hong kimuhsak theih nadingin ah a hanciam mahmah mi pawlkhat om a, tua bangin ah a omte sungah Gentile-te ci-a hih tengah kigen thu um lo mite zong kihel. A diakdiak kum zalom khatna sungah Khristiante i lakah, Khristiante i sungah, Khristiante i hoih lohna pen a na kantel le a na zong tangtang thu um lo mi tampi tak na na om in ah, kumpite tungah a hek nuam, a mawhsak nuam in ah tua bangin ah na sem uh hi ci. Tuate in ah hong etcik uh tak ciang Khristiante i kipawlzia, nuntakzia pen siatna a bawl mite bangin ah hong mu lo dingin ah, gamtat hoih, gamtat pha i nuntakna sungah i neih lam hong muhkhiat nading un ah nungta ding ci-a Peter in hong sawl hi. Khristian mawhpuak a lian mahmah khat hi cih zong i phawk ding a gen nuam hang. Godly life tawh kisai a thu nihna in ah bang a hiam cih leh, mailam hun ah Pasian minthangsak ding. I mailam hun, i mailam nuntakna ah Pasian a minthangsak dingte hi hang cih i phawk ding hi. Peter zuh khan hun in ah thu um lo mite tawh, thu um lo mite in ah Khristiante tawh kisai pen a mawhsakna uh thu tampi tak na na om a, Caesar kumpipa i lang a pang, Caesar kumpipa tungah a citak lo, titsa a nei lote. Tua khit tak ciangin ah, dawi biakna innpi khawng pansan a, milim nono khawng kisek kibawl a, sumzon paizonnate a nawngkaisak mite cih bangin ah kingaihsun. Silate suahtak nading thu hah gen in ah, sila khawina tawh kisai hun paizia a langpante, a lehdote cih danin ah zong kingaihsun tham hi tuak hi. Tua khit tak ciangin ah dawi biate, piangthak lote i pawite khawng a kihel nuam lo, tuamtat se uh, milim cih bang nei lo, Pasian tawh kisai lahkhiat theih ding, muh theih ding cih dan a lim a yeuhtuh sentuh nei lo in ah midangte tawh a kipawl khawm nuam lo a, leitung paizia le ngeina a langdote cih danin ah Khristiante gen sia uh hi, ko sia uh hi, mawhsak uh hi ci. Tua danin ah a mawhsak uh hangin ah nuntak zia, khuasak zia, Khristiante sungah a kimu thei thute a muh takte thudang mahmah om lo dingin ah, hih Pasian a om lo mite in Khristiante nuntakna sungah i gamtatnate hong et tak cianga a pha gamtatnate mu ding uh, tua a muhna uh tawh kisai a genna ah zong mu in a cih pen vil gige, ciamteh tangtang cihna hi in ah, i nuntak zia hong vil, hong ciamteh tangtang ding uh in ah, i phawkkhak loh kal nangawn a amau tua thu tawh na buai ding uh in, tua tawh kizom, tua tawh kimeizom a, hih Lai Siangtho sungah thukhen ni ci in ah, thukhen ni tak cianga Pasian min a kiphat theih nading, thukhen ni ciangin Pasian a phat thei ding uh hi ci. Ei nuntakna hong en, hong etcikna uh pan, mawhsak nuam kisa hong etcikna uh panin ah Pasian min kiphatna piang zaw ding cih pen Peter in ah hong deihsak nuntak zia hi a, amau kiangah Topa hawh in ah ei gamtatna phate in Jesu Khazih i lim langkhiasak ahih tak cianga, ei gamtatna phate in kam tawh ahi sese lo in ah Jesu Khazih a neite bangci dan hiam cih lakkhia dingin, Jesu Khazih upna tawh amau hong sang ding, tua tungtawna Pasian min kiphat ding, amau hotkhiatna ngah ding cih a gen nuam hi ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. A neu 13na, tua ahih ciangin i Topa min na khualna un hong up mite thu na mang un ci. Topa min na khualna un, Topa ei le ei hi lo, Topa min i khualna a, ki-ukna sungah, kipawlna sungah mi nawngkai, mi paubang hi lo hamtang dingin ah thu a mang mite hi ding ci-in hih tengah hong sawl hi. Hong uk mite ci-in hih tengah a kigen pen ukna a nei ahih kei leh thunei mimal kim cih a gen nuam hi in ah, thuneihna, kipawlkhopna cih dan tawh kisai in ah mihing zia, mihingte pianzia tawh a kipelh thei lo thute hi. Thuneihna om ding, kipawlkhopna om nak leh, tua ahih cianga tua lum uh a tai huai sungah i om nak leh makai dingah a kiguangte, tuate i thu a mang a zui mi hi ding cih pen Khristiante i pianzia dingin ah Peter in ah hong hilh hi cih i phawk masak dingin ah deihhuai sa ing. Tua hi in ah hih tengah a hong uk mite thu na mang un cih a genna ah, thu na mang un cih pen ukna nuai-ah om un ci, uk zawh in om un, uk theih in om un a cihna na hi gige. A lehdo den kei ding nam kihi lo Khristiante pen. Tua hi in ah i sawlna tawh kisai bel Khristiante sung mahmah a zong sanzia kibang het kei in, pawlkhatten hong uk mite, hong uk kumpite thu ahih nak leh man himhim ding hi. Pasian in ukna pia kei leh tuate hong uk kha lo ding hi ci-in ah kumpite hoih in hoih ta kei leh, gina in gina ta kei leh, a sia bawl in a pha bawl ta leh man ding a ci mi pawlkhat om a. Ahi hangin ah mi pawlkhat leuleu, Khristiante sung veve panin mi pawlkhat leuleu in ah tua hong uk kumpite in ah, thuneite in ah Pasian deihna le Pasian thu tawh kituak a hong uk lai teng bek man ding hi a, Pasian thu tawh a kilehbulh a, a na sian san a hong uk vua leh tua pen man loh ding hi. Pasian deihna tawh kituak kei leh man loh lel ding hi ci-a a sang mi pawlkhat om hi. Sawltak a lian 4 neu 19na ah sawltakte in ah Sanhedrin mai-ah thu kisit in ah Jesu Khazih min tawh thu a gen nading uh tawh kisai a khaktan uh tak ciangin ah, note thu sangin ah Pasian thu ka man ding uh hoih zaw hi, a cih mah bangin ah Pasian thu tawh a kituah laiteng man ding hi a, Pasian thu thuman thutak tawh a kituah kei leh man loh ding hi a ci pawl om in, hih tengah ei khensatna nakpi takin ah thupi ding a, thu khat ah bel Pasian pen thuman thutang ahih manin ah thuman thutang a sem dingin Pasian in hong sapte hi a, ngaihsut theihna Pasian in hong guan ahih manin ah manhuai, manhuai lo cihte a kipan Pasian hong piak pilna tawh khinkhia in ah i man ding, i man loh ding pen eite in ah i khensat ding hi ding hi cih tua tawh khum nuam hi hang, hih tawh kisai. A neu 14-na en le hang, thuneihna sang pen a nei kumpipa ahi a, a tatsiam mite dan pia in, a hoih in a gamtate a pahtawi dingin ama koih gam uk mangpite thu zong na mang un ci-in ah, hih tengah ki-ukna sungah a om kumpipa ahi zongin, ama nuai-ah za nei a tuamtuam a ban a banah a omte ahi zongin ah, tuate sep ding thubulpi thu nih in bang hiam cih leh, nambat khat, a tatsia mite dan pia ding. Nambat nih, a hoih in a gamtate pahtawi ding ci ngiat. Hih pen kumpite i sep ding hi. In hih tengah gam uk mangpite ci-in ah kumpite i koih ukna za a nei mite a gen nuam hi. Kumpite i tupna a om bangin ah a sem dingin ah kumpite in za a piak thuneihna a neihsak mite a gen hi in ah, tuate in ah a sep ding uh nasep, den a i gensa mah bangin ah thu nih a sep ding uh pen a mawhpuak uh hi. Tua nih lak pan a masa den a i gen mah bangin ah a tatsia mite dan pia ding ci-in ah, mi hoih lote, a khial in a gamtate, siatna a bawl mite cihna hi pah a, dan pia cih kammal pen bel bang pana hong pai hiam cih leh, amah tawh a kilawm a kituak pia cihna hi maw. Amah tawh a kilawm a kituak in thuaksak, thukkik, a khial mi khat tungah diktat in na sem cihkhiatna a nei kammal hi, hih dan pia pen. Tua ahih ciangin kipum diksak, kipum thusiamsak cih bang ding hi lo in ah, ukna a nei, za a nei mi i hih a leh Pasian in hong deihsak pen in ah, a khial mi khat a leh a khialhna tawh kituak a dan pia ding, thukkik ding, mawkmai saksak ding cih bang hi lo hi leh kilawm hi cih a masa kimu thei. A thu nihna, a hoih in a gamtate ci-in ah midangte i phattuam nading a bawlte a gen. Tua khit tak ciang midangte tungah thupha a bawl mite a gen hi. A hoih in a gamtate a cih tak ciangin ah, tuate tungah pahtawina pia ding ci leuleu. Pahtawina, phatna, ahih kei leh ama i hoihna pen mi i theih ding a genkhiatsak cihkhiatna a nei kammal a kizang hi in ah, ukna a nei mite i sep ding nasep a lian penpen, a dang khempeuh zong a huam kim thu nih in ah, dan piak dingte dan pia ding, pahtawi dingte pahtawi ding cih thu hi. I gam paizia, mi gam paizia hong en kawikawi lehang, thunei pawlkhat in ah dan piak dingte dan pia lo, dan a kipiak ding bang a dan a kituah loh ciang, a kipiak loh tak ciangin ah gam sungah kisiatna lianpi hong tung a, Khristian nuntakna sung mahmah ah zong tua mah a kisia lel pen hi den hi. Pasian in hehpihna tawh kidim in ah, a kicing pikpek hehpihna hong nei in ah, i mawhnate hong maisak zel in, tua huhau in ah Pasian mai-ah i nuntakna kingaihsun lehang, mawhna i bawl tak ciangin ah i tuah kik ding khawng kilau nawn lo cih danin ah zong om thei hi. Tua hi tak ciangin hih leitung ciangciang ah tawntung a ding Pasian geelna en saipih thei lo hi manin ah, thunei zanei a omte in dan piak dingte dan piak huai a, pahtawi dingte a hoih a gamtate pahtawi hamtang ding hi cih a gen nuam hi hang. 15na bang hang hiam cih leh, thu thei loin a mawk paupaute na gamtat pha uh tawh na daihsak ding uh Pasian deihna ahi hi ci ngiat. In hih tengah Pasian i deihna, Lai Siangtho sungah Pasian deihna ci-a a kigen thu tampi tak om lo hi. Tampi tak a om lote lak panin ah hiah khat hong kigen in ah, tua pen bang hiam cih leh gamtat, i gamtat hoih, i gamtat phate tawh thu thei tel lopi a mawk paupaute daisak ding. I kam tawh dawng ding, thalnial ding ci hi lo. I gamtatnate hong muh uh tak ciangin ah pau thei lo, pau ding om lo zah dong dingin ah koih ding cih a genna na hi hi. Na gamtat pha uh tawh ci-in, a hoihin na gamtatna uh tawh, nasep hoih nasepna uh tawh a cihna hi a, na daihsak ding uh a cih tak ciangin ah daicipsak, gen ding bangmah nei losak cihna hi pah hi. Tua khit tak ciangin ah Khristian gamtat pha hangin ah gen ding bangmah nei lo a, a daicip ding pen thu thei lo in ah a mawk paupaute ci kilkel ngiat hi maw. Hi in ah thu thei lo a cih pen hih tengah agnosia hi in ah, pilna a nei lote, theihtel zawh a nei lo, bangmah a thei lo mite cihna hi in ah, theih nei lote pen pau ngam zaw pha mahmah hi. Tua hi in ah, kipawlna pawlpi sungte a kipan a tuamtuam ah a nawngkai mahmah thu hi. A theite dai zaw, Lai Siangtho sung a kigen mah bang, Paunak in hong hilh mah bangin ah, a thei lote, a dim lote mah kilok zaw ahih zah khat in ah, tua bang mite a daicipsak ding, i daicipsakna ah thuneihna zang ding cih zong hi lo. Amau i pheng ciakciaknate, thu thei lopi a paunate uh pen i gamtat hoih, i gamtat phate tawh hih dan a a kinungta ding, hih dan a a kiom ding hi ei ci-a lak a daihsak ding na na hi hi cih hih tengah i phawk dingin ah thupi mahmah ding hi. Tua hi in ah, thu um mi khat i nuntakna hong en cik in ah, a sia lam a gen ding hong pang mi a om a leh, tua mite kiang panin ah kidalna a hoih penpen in ah bang hiam cih leh gamtatna phate hi cih hih tungtawnin ah kimu thei hi. Midangte in Pasian a muh theih nading un ah galvan hoih penpente lakah khat in ah bang hiam cih leh i gamtatna phate hi mah ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah Khristiante ading gamtatna pha cih pen thupi mahmah a, tehpih theih ding dang om lo zah dongin ah thupi hi cih i phawk dingin ah gen nuam hang. A neu 16na ah paisuk lehang, a suakta mi bangin nungta unla, ahi zongin na suahtakna uh gitloh selna in zang kei un. Pasian silate bangin gamta un ci. A suakta mi a cih tak ciangin ah sila ahi lo mi ahih kei leh sila ahih ngei sam hang tun hi nawn lo. A suakta hi khinta, sila ahihna pan cih genna i phadiak hi. In ah hih pen thuman ahi. Jesu Khazih in ah mawhna i sila i hihna, Johan a lian 8 a neu 34 ah hong kigen. Mawhna i sila i hihna pan, tua khit tak ciang Hebru a lian 2 a neu 15na hong kigen. Sih ding kihtakna i sila i hihna panin ah thuman ahi Jesu Khazih in ah ei Khristiante i upna tungtawnin ah hong suaktasak hi cih Johan a lian 8 a neu 32na sungah kimu thei hi. Tua Jesu Khazih hong suahtaksakna hangin ah eite i ngah dinmun ahi a leh a suakta mi hi ngiat hi hang maw. A suakta mi i hih lam i kitel ding pen nakpi takin thupi a, tua bangin ah i suahtakna, a suakta mi i hih theihna pen ei sep hi loin Pasian nasep hi ci-in ah Roma a lian 6 a neu 16, Galati a lian 5 a neu 13nate ah hong kigen hi. Jesu Khazih Honpa in ah upnate san khit takteh ei pen a suakta mi hi hang, ama tatkhiatte hi hang cih i kiphawk ngiat ding nakpi takin ah thupi ding. Na suahtakna uh ci-in hih tengah a suakta mi i hihna tawh kisai a gen hi in ah, eite i suahtakna pen Jesu Khazih sungah Pasian deihna bangah a nungta dinga suahtakna hi. Ei ut banga nungta dinga suahtakna hi lo. I ci le sa lunggulhnate taisak ding, lungkimsak ding cih dan ut bangbanga a ta dinga suakta hi lo. Pasian deihna banga a nungta dinga a suakta hi hang cih i phawk dingin ah gen nuam hang. Tua hi in ah hih a suakta mi i hihna pen bangci bangin a zang lo dinga hong kigen hiam cih leh zang kei un ci ngiat hi in ah, hisak kei un, ahih kei leh nei kei un, silh kei un cihna hi. Kituamna lo ding maw. A suakta mi i hihna tawh kituamin a sung lamah ci ni ei, a sim thama ahi lo lamlamah a ta dinga hong kisam hi lo cih a gen nuam hi in ah, ci le sa deihna zuih nadingin suahtakna i zat loh hamtang ding pen Paul in ah hong thuhilhna hi in ah, Galati a lian 5 neu 13na kimu thei hi. Ei Khristian nuntakna sungah den a i gensa mah bangin ah zuih ding thukhunte, Pasian hong piakte ahi zong, kumpite hong khunsakte ahi zongin ah, kihtak man lau man cih ciang bek in ah a mang dingte hi lo hang a, ei Khristiante in ah Pasian deihna a sem bangin ah kingaihsun in ah zui a a mang dingte hi hang. Thukhun zuihna pen Pasian deihna a sem i hih lam kitelna tawh hanciam takin ah mansawm ding hi hang cih hih teng a gen nuam hang. Gitlohna selna cih, hihte gitlohna cih pen hoih lohna, ahih kei leh muhdah huai hihna maw, siatna cih bang khiatna nei kammal hi. Tua hi in ah Pasian mai-ah hoihna a nei mahmah lo, i pianken a mawhna tawh a suak mihingte, tuate i hih zah khat in ah hih gitlohna pen i gah hi pah hi. I nuntakna ciat panin ah a kimukhia thei thu hi. Mihing i hihna tawh mi gitnopna hi peuh leh bel mi git thei pha mahmah, gitloh nopna hi a leh lah gilo thei pha mahmah ci ni. In ah ei le ei in ah i kizawhna, i kikhal zawhna, i kikep zawhna ciang khat zong om thei pha mahmah. Ahi hangin ah hih tengah a kigen pen in ah Pasian zia tawh a kilehbulh gamtatna khat peuhpeuh a gen na na hi in ah, ei ut thu hi lo, ei nopsak dan, ei kizawh dan cih dante hi lo zaw in ah, Pasian i deihna, Pasian i zia tawh a kilehbulh a gamtatna khat peuhpeuh pen gitlohna a ci hi in ah, gitlohna selna a cih tak ciangin ah, selna a cih in ah paulap a neihna, hihna takpi imcip a omna, ahih kei leh kituam kiliah a omna cih khiatna a nei hi. Thuciam Thak sungah hih selna cih kammal a kitei pen bel khat vei bek kizang in ah, nasep hoih sem dan hi napi, a taktak in ah mi muh lohna, a hoih lo nasep, sim thama sepna tampi tak om cih dan. Pawlpi sung khawngah tua dan zong tampi tak om thei kha ding. Banpi a i sep nasepte hoih mahmah, ahi hangin ah kuamah hong theihpih loh, en i tel mahmah le hong thei pawlkhat a om veve ci ni. Nasep i khanna, i hauhna, nasep a tuamtuam om thei pha mahmah hi cih zong i phawk ding. Tua dante hih tengah a kigen hi. Maw, Khazih sunga suahtakna pen a lehlamin ah a zang in ah, a sia gamtatna khat peuh i sepna hangin ah i mawh, a sia gamtatna khat peuh semin, tua Khazih sungah a suakta mi i hihna pen tua i sep nop khat peuh i sep theih nadinga paulap a zang cih dan pianzia Khristian ten kinei thei. Khristian nuntakna sungah tua bang pen om ngei pha mahmah in ah, om den thapai lai maw. Mi kim ahi lo hangin a om den thapai thu hi. Tua ciangin ahi pen a lauhuai thu hi. Thu um mite pen Khazih sungah suahtakna a zang khial lo ding, siatna liahna in ah Pasian hehpihna a zang mi i hih loh ding pen thupi hamtang ding hi. Pasian in hong thup pahpah sam loh hangin ah, tua bangin ah i zat khialh khak a leh i dinmun pen lauhuai ding hi ci-in ah, kei a kipan khat le khat i kiphawk ding pen thupi mahmah ding hi maw. Pasian silate bang hi un ci-in ah hong sawlna ah, Pasian deihna bek sem un hong ci zong hi. Pasian lungkimsak ding le a maipha ngah nading bek tum a nuntakna neih dinga hih tengah hong kisawlna hi. silate cih hih tengah douloi kizang in ah, doulos pan a hong pai hi in ah, a tote tungah a kipum ap, a tote neihsa ahi ngiat nasemte a gen hi in ah, mawhna sila hi nawn lo in ah, Pasian sila ahi ding a, eite hong kisam khinta ahih manin ah, utna lungsim tawh Pasian ading nuntak ding pen bel i mawhpuak ahih lam i phawk gige ding thupi a, Pasian sila hihna pen bel neu ngaihsut peuhmah lo ding, sila cih kammal a zak nophuai ahih loh hang, Paul uh bang pen Pasian i sila ahihna, Pasian i sila cih kammal tawh na angtang mahmah ahih manin ah angtang huai peuhmah hi cih i phawk ding zong gen nuam hang. Hih tawh kisai in ah, Plato in ah, na khat peuh sila ahih kei leh mi khat peuh i sila ahi mihing khat pen bangci bangin ah lungdam thei ding, nuamsa thei ding hiam ci ngiatin a ngaihsutna na na pulak ngei hi. Ahi hangin ah tua ama pulakna tawh kisai pen thu dangdang ah ahi thei kei phial zongin Khristian nuntakna, Khristian dinmun ah bel ahi thei tham hi. Pasian nasepna suak taktak in ah sila bangin ah na i sepna, i sep zawh tam semsem leh i lungdamna lian semsem zawsop. Pasian lungdam maw, lungdam lo thei lo. Ama dingah i sep khak a tam ciang ei kilungdam, ei ki-angtang cih danin ah ki-om a, Pasian i sila hihna, Pasian deihna banga sema nuntakna ah lungkimna, lungdamna om pha mahmah ahih lam Khristian nuntakna sungah i sin theih thu hi a, sila bangin ah nungta in Pasian thu i man ciang suahtakna man taktakah nop a sa thei pan Khristiante hi hang cih i phawk dingin ah gen nuam hang. A neu 17na ah, mi khempeuh zahtak unla, thu um sanggamte it un. Pasian kihta unla, kumpipa pahtawi un, ci. Hih a neu 17na pen sau het lo napi in ah thu kicing mahmah hi cih kimu thei. Sawlna, imperative mood tawh sawlna thu li tak kimu thei hi. Khristian nuntakna sungah midangte tawh kizopna hoih le a man i neih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah Peter in ah i kizoppih loh a phamawh le i kizoppih loh a phamawhte tawh i kizop nading zia le ci ni. I kizoppih loh a phamawh kuate hiam cih hih munah hong gen hi. A masa pen in ah bang na ci hiam cih leh mi khempeuh. A nihna thu um sanggamte, a thumna Pasian, a lina kumpipa ci-in ah a ban a ban in ah hong gen diudeu hi. Tua hi in ah a masa pen ah a gen en ni ci lehang, mi khempeuh zahtak unla ci-in ah hong sawl hi. Mi khempeuh a cihna panta cih kizang in ah, hih kammal in ah bang hong lak hiam cih leh mihing ahihna ka le kuamah kideidan lo ahihna hong lak hi. Mikim ahih kei leh mi vannuai ci ni ei, a genna na hi hi. Zahtak un a cih pen man neisak un, tanbu tha un a cihna zong na na hi. Pahtawi un, thupi bawl un, ahih kei leh panpih un cihkhiatna a nei kammal na na hi. Tua hi in ah mi khempeuh i man neihna muhsak theih ding pen hih tengah Peter in ah hong gen nop thu hi cih i phawk dingin ah deih hang. Kipawlkhopna khat peuhpeuh ah, ahih kei leh pawlpi sung, pawlpi khat peuhpeuh ah, pawlpi sunga member mi khat ciat i man neihna, amau i thupitna muhsak thei hi lehang i kipawlnate nuam mahmah ding hi. Khat bekbek in ah lungtai zo lo zenin, gimzen tawlzen in ah, puak ding teng pua, sep ding teng sem cih bang om lo in ah, ei panmun ding ciat ah kiseh thei, kihawm thei ding hang a i van puakte zong hong zang mahmah ding na na hi hi. Tua hi in ah mi khat ciat khat ciat i man bang hiam, a man neihna uh muhsak theih ding, amau mun dingah guan theih, koih theih ding pen thupi den hi cih i phawk hamtang dingin ah thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh ei mun ciat ah i om khak tek nak a leh kimanna a nei lo cih bang kiom lo in ah, kimanna kinei kim ciat. Tua ding mah in ah Pasian in tupna nei a, mihing khat ciat khat ciat pen a kibang lo ding a tuam tek in ah hong bawl hi cih i phawk dingin ah deihhuai sa ing. Pasian in nang le kei hong bawlna ah tupna nei. Tua a tupna pen lungnuntak a nungta ding hi lo. An ne bek, lei giksak bek dinga Pasian in hong bawl hi lo. Ama minthan nadinga mun khat pan lam khat panin a kizang thei teitei dinga Pasian in ah hong bawl i hih lam ei le ei mahmah kitel in ah, midangte i et ciang, midangte i muhna zong Pasian in hihte mawk bawl tuan lo cih i phawk ding. Thu um mi ahi a leh zong, kei a dinga Jesu Khazih i man piak zah, hua midang khat a dinga Jesu Khazih in man pia veve, kei a ding man tam zaw tuan lo, midang khat a ding tawm man zaw tuan lo. Tua i tak cianga mimal khat ciat in ah man nei hi hang. Pasian in tupna nei a hong bawl ciat hi hang cih kiphawk a, mi khempeuh i muhzia, i koihzia pen nakpi takin ah kingaihsut huai pha mahmah ding hi. Khristian lungsim puak le midangte tawh i kizopna ah mikim man neihna muhsak theih ding kisam pha mahmah hi hang cih tuni in ah a thakin ah hih tungtawn in ah i sin dingin ah zong kizawn nuam hi hang. Midangte i man neihna muhsak thei lehang, midangte in zong ei man neihna hong muhsak dinga, a pian a lan in ah kithupi bawlna, kizahtak tuakna le kizat theihna hong om dinga, tua in ah Pasian minthan nading hong hi ding hi cih gen nuam hang. A nihna ah, thu um sanggamte it un ci ngiat. Hih pen thu um sanggamte bek hi in ah mi khempeuh hi nawn lo. Hong toi zaw ta hi ve maw? Hih tengah thu um sanggamte a cih pen Adelpho Theta pana hong pai hi in ah, tua in bang lak hiam cih leh unau sanggam hihna hong lak hi. Pawlpi sunga i omkhoppih, Pasian i uppih, Pasian ta i hihpihte, thu um midangte, tuate a gen hi phadiak hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. It un ci ngiat. Sawlna hi. Tua it un cih hong sawlna ah agapetate cih kammal kizang in ah, it ding, a hoih a pha deihsak ding, ahih kei leh man neisak ding a ci hi ngiat. Tua hi in ah, hih pen Khristian lungsim puak dingin ah a thupi mahmah hi. Piangthak a chinchin kikal i kizopna ah, pawlpi sungah pawlpi khat, upna thuah upna i kibatpih, Pasian innkuan sungah Pasian tate i hihkhoppih mite it kei lehang kua it ding? Pasian innkuan sung mimalte khat le khat i ki-it ding pen Pasian hong thupiak ahihna Johan a lian 14-na, 15-na sungah kimu thei hi. Tua banga khat le khat i ki-it tak ciangin ah midangte in ah Pasian tate i hih lam hong mu ding, Pasian tate i hih lam tua thu in ah kilangkhiasak hi, ci-in ah zong Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ciang Pasian tate kici, Pasian innkuan sungah mimal khat ciat hi napi in ah i ki-it zawh loh tak ciang, tua i ki-it zawh lohna pen ei tawh man lo in ah hong mu mite i muhna ah Pasian limpha kihi het lo hi cih tuni-in i phawk ding a deihhuai sa ing. Tua huhau mah in ah Paul in ah Korintu masa a lian 13-na itna thu gen cihtakin ah hong gen in ah, upna tawh, itna tawh, lametna tawh i nuntakpih thu thum a omte lak panin itna mah tu tarih adingin ei cin ding, ei zuih dingin a thupi pen hi, ci-a hong hilh ngiat hi. Itna lo tawh i siamnate a kizat theihna a om hang a mawkna hi cih Korintu masa a lian 13-na a neu 1, 2, 3 ah sim le hang kimu thei. Thugen siamna lah a mawkna, piakkhiatna lah a mawkna, i sep i bawl khat peuh ci ni, a mawkna a suaksak pen itna neih zawh lohna ahih manin ah, unau sanggam ahi Khazih sungah pawlpi mi mimal khat ciat itna pen i cin zawh ding, itna tawh kisai in ah i hanciam ding pen i mawhpuak lian mahmah hi cih tuni in ah gen nuam hang. A thumna ah Pasian kihta un ci. Hih zong sawlna mah hi. Kihtak ding a dangdang tampi om kha thei phial ding ahih hangin ah, hih munah Pasian thonte on, Pasian mah kihtak ding a bulpi in ah kisam hi cih Peter zui in ah hong hilh hi. Kihta cih ahi tenga a kikhia pen phobete hi-in ah, lau, zahtak, ahih kei leh lipkhap maw, cihkhiatna a nei kammal hi. I gamtatna, i kampauna khempeuh ah Pasian kihta in ah thu hong khen ding launa tawh i khuasak ding zong Peter in ah hong hilhna hi, ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Tua bangin ah i gamtatna, i kampauna, i sepna, i ngaihsutnate dongah Pasian in thu hong khen leh bang dan, bang thaman tuak ding cih khin kha in ah hi lehang, Pasian tawh i kizopna bek tham lo-in ah, midangte tawh i kizopna khempeuh ah zong san tham lo, deihhuai lo cih bangin ah kiom ngei lo ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Pasian kihtakna in ah Pasian thu hong mangsak hi cih zong i phawk dingin ah lunggulhhuai sa ing. Thuciam Lui sung i et tak ciangin ah Pasian mite i nuntakna sungah a kikal bulpi pen in bang hiam cih leh Topa zahtakna, Topa kihtakna hi ngiat hi. Topa kihta a, a nungta ding. Tua bangah i nuntakna hangin ah Pasian minthang ding cih pen Pasian i geelna hi. Kihtak theih ding kipawlna za nei ulian tampi tak hih leitungah om kha ding a, tuate ma-ah a bulpi penpen, a masa penpen in ah Pasian i kihtak ding, Pasian i zahtak ding pen Khristian mawhpuak hi ngiat hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kihtakna i result, Pasian kihtakna in a piansak hamphatna pen sim zawh loh zah dong dingin ah lian in ah thupi hi cih i theihsa vive hi. Khansauna, minthanna, hauhna cihte a kipan, vangneihna cihte a kipan, Thuciam Lui sungah hong kihilh thu tampi tak om a, kam bek tawh kihta ing, zahtak ing cih ciang ding bek hi lo-in ah, i lungsim puak, Pasian lam ngai-in, Pasian a kihta lungsim pua in ah, Pasian a kihta kampau khia in ah, Pasian a kihta gamtatnate gamta in semkhia lehang thupha i ngah loh theih nading om peuhmah lo ding hi cih gen nuam hang. A lina ah kumpipa pahtawi un ci-in ah sawlna mah hi. Kumpipa Basileia cih pen hih leitungah ukna a nei kumpi khat genna hi pah hi. Pahtawi un cih pen hih tengah thimate hi-in ah a masa penpen a Hih a neu 17 a masa penpen mi khempeuh zahtak unla ci a genna ah a kizang zahtak ci a kikhia pen hih tengah pahtawi ci-in ah hong kikhia kik hi. A kammal bulpi a kibang hi. Pahtawina ahih kei leh zahtakna pen thuneihna a nei dinga Pasian koih mi khempeuh in a ngah dingin a kilawm hi ci-in ah Lai Siangtho hilhciante in ah gen uh hi. Tua hi cianga Pasian in ah a phalna tawh a koih, hong uk dinga Pasian in ah a phal kumpipa pahtawi ding. Dena a khiatna i gensate mah bangin ah a kisapna munah panpih ding, man neisak ding, thupi bawl ding. Tua pen gam mi khat i hihna tawh i mawhpuak ahih lam zong tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang hih tungtawnin ah. Tua hi-in ah kumpipa tungah, kumpi thuneite tungah i lungsim ngat zia ding, i lungsim puak zia ding Lai Siangtho in ah hih danin ah hong hilh a, pahtawi ding mawhpuak nei hi hang. Zahtak bawl ding mawhpuak nei hi hang. Pasian ahi a leh i kihtak ding hi. Pasian kihtakna tawh nisimin ah nungta in ah khuasa ding hi hang. Thu um mi i hi a leh thu um mi khat le khat i kizopna ah itna mah bulphuh in ah khat le khat ki-it dingin ah hong kisawl hi. Mi khempeuh tawh i kizopna a tangzai penpen mi khempeuh tawh i kizopna ah zong mi simmawhhuai i sakte nangawn Pasian in tupna nei a a bawl ahih manin ah thupi tuat ding hi hang, man neisak ding hi hang, zahtak bawl thei ding hi hang cih hih tungtawnin ah kiphawksak nuam hi hang. Hih thu li teng pen Pasian in ah Khristian nuntakna sungah i cin ding, i nuntakpih dingin ah hong sawl hi. Hih teng i sep a leh Pasian thu a mang, Pasian deihna bangin ah a gamta zong suak pah ding hi hang. Midangte tawh i kizopna le Pasian tawh i kizopna. Tua hi tak ciangin ah Pasian in ah hong sawl thute hong mawk sawl hi lo a, amah tawh kizopna man i neih theih nading, midangte tawh kizopna man i neih theih nading, thupha piaktak nuntakna le thupha ngah dingah a kilawm dinmun ah i om theih nadingin ah Pasian in ah lampi hong khunsakna, zawi hong bawlsakna hi ci-in ah i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Hih Pasian hong sawl thute i sep loh tak ciang, i zuih loh tak ciangin ah Pasian sum lo in ah a sum pen ei hi zaw hi hang. Ama thu i man tak ciangin ah thupha hong pia ding pen Pasian hi a, hong pia zongin, hong pia ta kei zongin amah sum lo zaw in ah, en thupha ngah le hang ei a met i hih manin ah Pasian hong sawl thute limtakin ah i ngaihsut ding, i nuntakpih ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih gen nuam hang. Neu 15 pan 17 khatvei hong sim lai ning. Bang hang hiam cih leh thu thei loin a mawk paupaute na gamtat pha uh tawh na daihsak ding uh Pasian deihna ahi hi. Pasian deihna hong kigen. Gamtat pha tawh mi kam a hu ding, a hu zo ding ci ni. Gensiat nang a om lo gamtat pha tawh a nungta dingin ah Pasian in nang le kei hong deih hi. A suakta mi bangin nungta unla, ahi zongin na suahtakna uh gitloh selna in zang kei un. Pasian silate bangin gamta un. Pasian sila hihna kineu ngaihsut bawlna a nei lo dingin ah Pasian sila banga gamta ding, a suakta mi i hih lam kiphawk dingin ah i nuntakna sungah suakta tak a Pasian deihna sem ding, Pasian lungdamsak sawm ding, Pasian lungkimsak sawm ding hang a, Pasian in ah mawhna dan pan hong suaktasak khin ta, sih ding launa panin ah hong suaktasak khin ta, ci-in ah ut bangbang a nuntak ding ahih loh lam zong i phawk ding nakpi takin ah thupi a. Mi khempeuh zahtak unla, thu um sanggamte it un. Pasian kihta unla, kumpipa pahtawi un, a cih mah bangin ah midangte tungah i neih i mawhpuakte Pasian deihna tawh kituakin ah a sem, a cin, thu um mi mimal khat ciat i hih nadingin ah tuni tak tua zah ci-in ah i gen thu, i sin thute tungtawnin ah i biak Pasian in thupha hong pia tek ta hen.